Paradise Colony, Burma Camp, ami 92 para yate thaki ase. Etu time te bimar samar na thakise, dumping ground yate ahi kena jabra phila pichete ami bimar hoise. Bimar hoi kena doctor logote check up kuribo, aji bhal hobo, kali ahibo. Etu time te pani para ase hoise. Ami to 1990 para thaki ase. Poila to eneka dustbin to phela nai. Ajikali to phelai kena moi malaria para bi aro para mora nai. Hodai din ami la nati bacha khan bi bemar bemar hoi thake. Apuni khan morom para etu dustbin to na phelale bhal ase. Moi khan to 30 sal para nai yate bohise. Eku bemar ajar nai. Aro sabi etu dustbin para pala pisote moi to iman bia bemar ase. Sas lobo na para bemar ase, moi to iman bemar ase. Iman din mon bikai kena, suku pani giri kena, mon bika laga ekta to, etu police khan time time te ahi kena yate dumping di, mati khande kena taikhan etu modu bilai ase. Aru etu modu khan to police khan ja piche te, ama khan laga osor bacha khan, chutu chutu bacha khan bi ahi kena, etu khan khundi kena, etu khai ase. Ami khan laga to future nimite bi eku nai. Colony te thaka tu hoile makhi aro thunga aro gunda sob para ami khan thakibo napare. Eneka etu khai khai kena gola te bi sob sordi bi lagi jai, nana kisim laga bimar bi ulai jai. Etu karne etu dumping ground tu le morom para hatai dibo de bole ami bi koi di ase. Etia bi gola bi eneka dukh te thaki ase. Sob jani lobi. Poila tu etu jaga area tu apni khan dikhi ase, etu jaga tu pura sabji bagan thakise, kheti thakise, iman fresh air thakise, for 5, 6 years tok to pura fresh thaki kena ami khan bhal thakise. Hoile bi jitia etu dumping tu girai dise, etu piche te tale ami khan thakibo napara hoi jaise. Apni khan sabo pare, yate etu rasta ase, etu rasta next dumping, next to dumping, yate sabji khan ulai ase. Etu sabji ula khan toh hoile ami khan ekla dukh kha nohoi, ami khan Dimapur te thaka sob manu khan khai ase. Sabji bhal ulabole karne dawai hali de. Etu dawai poila olop hala thaka toh etia 10 times bishi hali kena sabji toh production toh bishi ulai. DMC office te jai kena kotha korise, sanction dia hoi jaise mati kinibole. Etu karone apuni khan 6 month dibi bole tai khan koise. Etu para ami khan 6 month dise. Etu piche te ki hoise? Etu piche te government action loa nai. Ami khan strict jaise. Hey, kala, kala pani khan sabi. Hetu kala pani to ami khan colony manu para hetu khai. Hetu para ami khan laga colony te ekjon ghor te bi bimar manu nai, enaka ghor nai de. Sob manu hetu biya, hetu pani tu kha para ami khan colony manu sob bimar bimar aro Dimapur bhitor te ami khan colony te hodai sal highest manu more de. Yate khundi na thaka tu DMC khan etu moila philabole na cesspit karne khundise. Etu enika khundi na rakha tu etu niche te water pollution aru contamination etu bishi bia wala hobo. Etu para aru colony khan sob te effect kurina pani gao nimite pani etu khaile bishi bia hoi jabo. Etu khundi na thaka tu. I'm the chairman of Naga Colony, and here I'm standing in the river bank of our Dhansiri, behind our municipal dumping ground. And here you can see the waste which is overpouring from the dumping site, and the river is just next to me on my right hand side. I would like to say that we are in full support and full favor of our Sunrise Colony. So I request on behalf of our Naga Colony and also our Sunrise Colony, the whole Dimapurians under our municipal to support us, to understand the health hazard that we are facing and also the health environment that we are facing. So kindly do support us and be with us and do pray for us as we fight regarding the environment issue for everyone. Aji ami khan dukh pai ase. Hole after 10 years sob manu dukh pabo. Etu karne apni khan bi aji para khuli di kena, chuku khuli di kena, morom pra next generation nimite bhal nimite etu ekta voice kuri kena etu dumping to hatai dibi koi kena apni khan bi ekta voice kuri dibi kena apni khan ke sob manu Dimapur, entire Dimapur manu khan ke ami khan on behalf of Sunrise Colony sob manu ke appeal kuri ase. Jua sal nisina etu ami khan ek hapta hobi, ek mohina hobi, bhat nakhai kena bi ami khan rasta te etu rukhabole thakise. Ami khan etu bon kuribole mon hoile bi, etu ek din nohole ek din to government para madad dibo koi kena advocate madam para koa para ami khan aji thak ami khan etu rukhi ase. Aro ajikali government para bi etu zoo thak, janwar thak bi ekdam care kuri kena rakhi ase. Hoile bi ami khan to manu ase. Pollution Control Board bi ase ami khan. Hoile bi Pollution Control Board khan bi ki sai ase? Ami khan yate public khan to iman dukh pai ase. Khali Pollution Control Board khan to khali naam karne ase niki? Apuni khan la laws khan to kot jaise? Hoile bi etu dumping area para ekta epidemic outbreak hoise koile, bimar ekta ulaise koile to ami khan ekla bimar he nohobo to, the whole Dimapur bimar hobo. Dimapur te thaka khan, bhai bhoni khan, kunuba sathi khan, DMC member logot te etu jania manu thakile, minister, MLA khan logot te bi ami khan laga dukh to madad kuri bole, apuni khan ami khan ke madad kuribi de, morom para. Public khan bi sob manu municipal ke koi dibi na, etu hata bole sob bimar samar hoi kena ami khan bishi dukh kuri ase etu para.